Ase ewizara y'ebinto bitwatanaine gose Environment ime y'ecounty ya Nairobi, Geoffrey Musirie nigo aboririe omogusii gocha amo na kobwaterana kagokwana nabariki b'amang'ana ime y'omochie o Nairobi. Musirie nigo aereire buna eyio nere enchera yoka eraeneke buna omogusii nkoenyorera are amagenderero korwa ase eserekari. Twabeire tokoreta abanto baito amo goetera ebiombe, welfares, ebire registered, twabeire tokoreta abanto baito amo goetera administration abwo ase tobwate aba chief, aba DCC, baria bare abagusii, abwo babwate abagusii baria ba bakora within their areas of jurisdiction tobwate ebiombe ebio. Twabere tokoreta abanto baito amo goetera esabato eye twabere togokora KICC. Twakorire the first sabbath, second, third, bono na eya kane togocha gokora December. Chitariki 13 December omwaka oyo iga. Reason why tokoreta abanto baito amo goetera ekanisa, ekero abanto bande ebisaku binde bitoroche abagusii tore amo, tore abange tokoumerana, twasasima Nyasaye amo, naro bakwegosa buna ndoche abanto aba nabange bare. Nonya na ekero tokogenda ase chiofisi, ebagoteba abanto aba iga nonya na abagambi baria bare chiofisi ng'a tiga tobakonye okoba, mbabwate obomo. Obomo ne chinguru, naki yarenge buya, kwansa torabwatana, Ntwansa korwania obogambi boria bore iga aria, kwansa totaranyora keria kere ororo bono iga. Eng'ombe eria egokamwa nero tokorakama, eyaito ki ere rieme, keranyore emori nero ntogendererete ntoendererete ntoenderere gokama. So egento ngosaba abanto baito neri na unity first, ribaga togo focus ng'aki tokora benefit from the government of the day, etofocaseti ng'aki togochi koira obogambi obwo. Obo totari sure ng'aki ntobonyore, egento ngosaba abanto baito neke iga, kwanza tiga torarigie unity yaito, toirane gusii toretane amo, ekero twaretire amo korwa gusii yonsi pi togokwana one voice, nari bono toragende togende na gochia bosio iga ekero tobwate chinguru, gose ase baria bonsi bateneine naintwe ntokorete ki? Naintwe ntore ase esabu eywo. Nonya na omonene bwa ense nabo agocha ache gotwebereria bono abagusii atebe ndoche mwabeire amo. Inchuo tobwaterane togende gochia bosio, mong'e eye iga etigaretie ya 2032, ki ngokora, na inche mbarutere egete mogenderere gochia bosio, ekiagera bono omanyete obogambi obo goika borotetie bogende kere ekona y'ense. Egento nko urge abanto baito nere ng'a tiga toche amo, tiga twanse korunga kwansa, torarigie obomo obo iga. Nyuma totareboria kende buna ntoesogetie gochia koboria obogambi, kwansa toranyora the support base ya nyomba. Ekero twanyenyorire, tomaye gwansa kwega ebisaku binde na biria tobiebererie biche bitosiire. Lakini onye eki ntorakora, naende ntoragacha nyomba yaito, ebi bionsi mbosa.